Parlamentu Nasionál la iha ona tempu atu hili komisáriu foun KAK iha tinan ne'e. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika sesta ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, tinan ne'e la biban ona atu hili komisáriu foun KAK, tanba atu feriadu ona festa Natál no tinan foun. Nune'e Fernanda Lay afirma, eleisaun ba komisáriu foun KAK sei realiza iha tinan oin. Señór Primeiru-Ministru, ohin depois hetan ho ha'u iha tempu badak. Ya, tinan ne'e, ita atu ba fim do ano ona komu deputadu sira ba hotu ona férias. Tinan oin, kalma, buat hotu sei la'o ninian ne'e. Ya, na'ok-teen la halai ba ne'ebé-ne'ebé, ne'ebé lalika tau. Oke? Ne'e ita-boot bá husu governu, bá husu governu. Ya. Ha'u la hatene, bá husu señór Primeiru-Ministru, oke? Antes ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, governu sei propoin fali kandidatu komisáriu foun KAK iha tinan oin, tanba tinan ne'e sei fokus ba debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Nune'e governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru sei deside hikas figura foun ruma iha tinan oin, hodi submete ba Parlamentu Nasionál. Iha setembru ne'e, governu dasia propoin kandidatu komisáriu KAK na'in-rua, Sérgio Hornai no Rui Pereira dos Santos, maibé to'o agora Parlamentu Nasionál seidauk foti desizaun ruma, tanba bankada opozisaun no bankada apoiu governu seidauk iha konsensu. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.